If he brings you happiness, then I wish you both the best. It's your happiness that matters most of all. But if he ever breaks your heart, if the teardrop ever start, I'll be there before the next teardrop falls. Si te quiere de verdad y te da felicidad, te deseo lo más bueno para los dos. Pero si te hace llorar, a mí me puedes hablar y estaré contigo cuando triste estás. I'll be there anytime you need me, by your side to drive away every teardrop that you cry. And if he ever leaves you blue, just remember I love you, and I'll be there before the next teardrop falls. And I'll be there before the next teardrop falls.
Ile choyo fo ia te ia chou se me tinga. Au pe ila chou o ti ile. Mana chuo e valea, malola chou fa ma vai pe so la chou malaya. A chou malola chou malanga ese atu e pe yo la chou fa umutia. Ai pe ta. O ia ila chou I lo la chou manuia. Ile mfai ele oti po le ola po angelu po seisi la mea e malosi po nei mea I nei ona po le maulunga po le loto ele mfai la vai mea ona fate e se ina mai tatou ile alofa o le tua o lo ia ki riso Yesu lo tatou wali au le tua tu vale o to loto Yo tau whātua tua I le tua. Ia whātua tua mai fo I a te au. Ia whāwhitaia le lii o le tamau lo tātou wa lii o Yesu ki riso. O le na whanau fawina I tātou o na olona alofa tele mai. Ina ua iu I le wha moe moe wa ola. I le toi tu mai o Yesu ki riso na ye ua oti. Ia iu I le tofi e le pala. Ile ai foi se leanga o iai. Amu ia e whanua noa, au a e wha ma whana ina I lātou. Lea tātou tāpua I atu I lea tua, alala I lalo le whapota patonga. O le alii o lau leo mamoi o ia. Nā ia te au le ala o le ami o tonu o na olon suafa. E moni e muli mai ia te au le anga le lei, ma le alofa ia so umalo uola. O te nofo foi le fale o le alii I aso e tele lava. Foa ina mai le alii, Wa ave e se ina fo I le lii,
ia whaamanuina le suafa o le alii tātou te tālo. O malo pule whaawitai alofa lo mātou tua, o mātou poto nei o luma i lo manuia ma lo file mo. O mātou sauni atu le nei sauninga e whaawitai ai lau a fio, ma whaamawai atu ai lo mātou tina nei. Le uso ma le tua whawhine, ua e whaamana waina ana whiau. Ma futa maia, lo wanganga pa ia li tamai, tātou malawa fio e manui aile nei sauninga. Na mātou wala au lea e alatu le suafa, ma malu o Yesu Kiriso, le alii ma le whaola. Amene. Le a tātou pe pese whaatasi, le pese e le alofa i Yesu, fitus fultolu le pese o le a tātou pese ai. le whaitawina o le tuspa ia, tusi mai le whengeng tuai, salamo e luas furu ma le tolu, a tātou whaitau whaatasi ai, whai upumomua e o le whaa. Salamo e luas furu ma le tolu, tātou tauroto whaatasi mai le whai upumomua e o i le whai upu e whaa. O le ali o lau leo leo ma moe o ia, i le aise mea o te ta oto ai, na te ave au i le mea o iai le vau mua o te ta oto ai. Na te tai a te au i tawhatafa o vai tawhe le mu, na te whaafoisia mai i lo wanganga,
Na te tai a te au I ala o le ami o tonu ona o lona suafa. Iu I lava ina o savali le vanu o le ata o le oti. O te le fefe lava I se mea le anga. Awa o e ta te fantasi mau. O laula au maloto to o e wha mawhana whana ina iau. Our reading from the New Testament is taken from the Gospel according to St. John, chapter 14. I shall read verse 1 to verse 4. Do not let your hearts be troubled. Believe in God. Believe also in me. In my Father's house there are many dwelling places. If it were not so, I would have told you that I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come back again and will take you to myself, so that where I am, there you may be also. Ia whaamanuia mai le atua I lo tātou whaitau ma whaalongolongo I ana whionga pa ia ma ia tū mau atu pēa ia te ia le vi inga nei e o I le whaamavau. Ia le taimi nei o tātou mō le mau, o mai le taimi tāua o le aenga o le tātou sauninga, taimi o tātou mō le mau, sila le tātou por kalame le whaasolonga o iai, ia manuia mō le mau, a whitai. You can come and use this. O te whaawhialoa I atu ma le anganga maulalo I le awhio mai, matala mai a au, I le paia, ua ma e ma sangi, ma a inga e lua. Tā lofa, tā lofa, tā lofa lava. Greetings in the name of Jesus Christ our Lord and Saviour. O lo ingoa, o Leah Nora Wulf. I am the third eldest of Alosina Aati Wulf. I stand on behalf of Janine, Reggie, Tui and Ine, Stephen and Sarah, Philip and June, Hans and Stephanie. Mum has 13 grandchildren and 3 great-grandchildren in Australia. Mum was born in Apia, Samoa, 17th of November 1954. You will hear stories about her life prior to having her children through her siblings. Our mum is known for her meekness, humility, servant heart and intelligence. She was a proud mum, a proud grandmother and a proud great-grandmother. Mum was always proud of our achievements, whether sporting or academic. She was always there for our children, our children's games, enjoyed watching their performances and praised them for their efforts. Mum took pride of her home, and you could tell from her garden through to her memorabilia inside the house. She had lots of photos of loved ones displayed on her walls. When I was young, I used to think that was really fresh. However, I'm a lot older now, I realised the significance of filling your house with loved ones. Mum always pushed us academically. She was an amazing wife to our father. She was his secretary, his administrator, his financial controller, his payroll, his teacher, and his therapist. She really loved my father. Despite their differences, last week when Dad called to speak to Mum, they told each other that they loved each other. And usually, my mum makes like sly remarks about my dad.
But this time, she appeared content and at peace. The last 3 months, we built beautiful moments together. We blew her last set of candles. We shared her last Christmas and last New Year's also. Mum tried her best to stay independent, despite her body failing. When we found out about her diagnosis, it was heartbreaking, to say the least. As we cried, Mum would stop us and tell us, "Be positive." She never really cried in front of us. She never wanted to be a burden to us. She hated it when I would try and care for her. On Thursday, after I showered her, Mum said to me, "I'm sorry." And I said to her, "Mum, don't be sorry. This is part of life. You did this for me and it's my turn to do it for you." We sat there and she was just looking around at her pulikasis and she said, "Oh, if Bethany and Carlina can't fit it, give it to Stephanie. She might fit it." Obviously, me, Tui and Janine can't fit it. And she looked at her bags. She had many bags, a lot of jewelry. And she said, "Oh, and the bags too. Find someone to have those." She told me I could have everything in the house, by the way. Just before we left, Bethany said goodbye to Mum. And she said, I love you to her. I sat there and I said, "Mum, I can come and sleep next to you next week." And she said, "What about the girls?" She always worried about my daughters. And I was like, "Oh, they're fine, Mum." I said to her, "I'll see you tomorrow after work. I'll come and shower you." So on Friday, I decided to walk to her house. As I was walking, I was reflecting on our moments in the hospital, in and out of hospital. Moments where she tried to fight like the illness, tried to stand up and walk. She still went for her smokes, and she would wait for me to take her for her smokes. No one else, because this is the pastor and the golden children over there. When I walked through the door, I went upstairs and something was different. I came downstairs and Auntie Nina was sitting on the table. And I said to her, I was walking towards her and she goes, "Licky." And I was like, "Leah or Leah?" And we sat there and she said she had what Auntie had prepared for her. And then she said, as she sat up, she was really drowsy and I thought, "Benga ingu ele lumaku." But Auntie said, no, she didn't. And she said to me, "Oh, go get my cranberry juice and the banana cake that my daughter made for Auntie and Mum." So as I prepared it, I walked towards her, and that's when Mum had her stroke. The thing I miss the most about my mum, she's really selfless. She cared a lot about my children. She babysat my children when I went to work, was always there for my kids when I wasn't available. Walking in the house, it'll be different. Every birthday and every Christmas and every New Year's will be different. She loved Christmas with us and her children. Things will be different, but we will try and stay strong, Mum. I will miss you heaps, Mum. Ia manuia lau malanga.
My name is Reggie, Samuel Wulf. Yeah. Don't know what. Okay. Yep. Because I'm staying with my mum for a couple of time, all the time. Been kicking out of the house. She always asks me for where I'm going, for shopping. We're going to go if I was out. Yeah. My so called if I was so ring. Look up there, I look going to be there, going to Sky. Se vero cope allo Samoa, pensa che fai che allo Samoa che per scale su col penso col ya allo mai vi allo masile al Samoa ya so every year we kai Samoa ya ngo ya le fa come passa si al Samoa ya ka penga fale ya vai le fale lo ko ma mama ma papa le vai le fale la fai fale la ko fale bo ya bon le va ça se le va yo fai ska ma bo vede se ya la mo fo mai fa fo ya le mo mai ngai I'm gonna miss you. Yeah, we love you. God bless. We know you're looking down with Dad. Yeah, I'm gonna learn. Nice. Talofa. Hello. No. Reggie stole the mic and it's not working. Can you hear me? Hello? Oh. Doesn't want to work with me. Talofa, my name is Connie, or as my mum and my mum's family call me, I'm Tui, or Tui Tui, named after my great-grandmother. That was my brother Reggie. He said something funny the other day that he was the only one that could speak Samoan, and Leah was sitting there thinking, no, I can speak Samoan too. But clearly shows that he speaks better Samoan than my sister, and definitely much better than me and the rest of us. Just want to spend this time to thank everyone for coming today. Thank you for your time, your love, your support. I'm just so happy that my mum is well celebrated. She doesn't want to work. I'm a teacher, so you can hear me. But my mum is well celebrated and she is well loved. Thank you to everyone who's helped our family, the Matenga family, the Wulf family, the Aati family. Thank you to my aunties who travelled from afar, my cousins. We really appreciate your love and support and are just grateful. And I know my mum gave back so much to the people she loved, so it's lovely to see that come in return for her. There's so many stories I'd love to share about my mum, but time is limited. So I'll just be brief, but she was just a lovely mum. There's a lot of regrets in my life, but I'm grateful for the last 3 months and the opportunity to love her and just to show her how much I appreciated her and all that she's done for me and my family and all that she's instilled in me. Everyone came yesterday and spoke about how kind, how caring, how selfless his mum
And I nudged my Uncle Paki on the arm and I said, that's me. I got it from her. But no, my mum has shown me a lot. And I do believe there's a lot that I've learnt from her, a lot that I have been able to cherish and share with my kids as well. And I hope that they can be just as loving, as selfless, as caring as my mum. I'm going to miss her a lot, as we all do. But I'm grateful that we were given time to intentionally spend with her last Christmas, her last birthday, her last New Year's, our last birthdays. That was a big thing for all of us. And we got to intentionally spend that time with her knowing that this is the last. And not everyone can have that opportunity, so I'm truly grateful. But I'm happy she's at peace. And Mum, I love you. We will miss you. I will miss your call and I'll miss the laugh that you have that tells me, yep, you've been drinking. I need to be patient. But I will miss your messages and how you end them with endless love and God bless. But I know that God has welcomed you. I know that you're in heaven and I know that you are happy with us in the way that we are sending you off, Mum. I love you so much. Continue to look over us. Yeah, manuelo malanga. Sorry, I'll just not good at public speaking, so I'll try and keep it brief and make sense. Talofa everyone, I'm Stephen. I'll just take this off. I'm the second youngest of our beautiful family. Once the baby, but always been a golden child. Because Mum, you never made me feel like I could do no wrong. A couple of things I loved about my mum was that she loved education, like Leah said, and how you loved education and knowledge. Growing up, she'll make me, she would always tell me, the more you read, the more you know, the more you know, the more you grow. Like simple quotes and things like that, that'll always stay with me. You always helped me with my literacy, my spelling. You made me look like the smart one in my family, even though I didn't graduate. Mum, you're so caring. Not only to me, you never passed any judgment on me. You always made me feel like I was safe, Mum. Not only to me, but our Pālangi son, Philip over there. You loved him as your own. Mum, when I listen to one of your favorite songs, to me it describes who you are to me. You're rich in love, you're slow to anger, your name is great and your heart is kind. That's who you are to me, Mum. Thank you for always loving me and loving my siblings and loving my father. Moving forward, Mum, I will honour you in the way that I am, to my siblings, to my family. Mum, I love you and I will miss you. Please wait for me, Mum. Please wait for us. Manuelo Malanga, Mum. Talofa. Hello. Hello. Talofa lava everyone. My name is Hans. I'm the youngest of the lot. Mum had me when she was 43. So when I was in primary,
when she used to pick me up from school, all my friends would be like, "Oh, your grandma's here." And I used to get very embarrassed. So I'd ask Tui or Stephen to come pick me up from school because I was like, "Oh, everyone keeps calling Mum my grandma." She would always walk me, to school. And I remember I used to tell her, "Mum, I'm old enough to walk now. You don't have to walk me to school." She took me everywhere. She took me to bingo. She took me to bingo all the time. And I would sit on the floor for hours. And she would always say, "Hey, you're going to get McDonald's after this." So, took me there, took me to every Polyfest, every Pacifica. And I was always by her side. Obviously, my siblings are a lot older, so when all of them left the house, it was me and Reggie for a lot of the time. Yeah. Biggest thing I love about Mum, she's always there. I would say I was probably the problem child when she was in the office when I had a fight in primary school. She was at the principal's office when I got suspended twice at school. She was there when I got into a car accident. And even the good sides of life, when I was in youth ministry and had messages and, was involved in some of the acts and stuff at church, she was always there. She doesn't say too much. And it's funny, when I was in the principal's office, when I first got suspended, she didn't say anything. She just hugged me, and she always told me that she loved me. That's one thing I'm going to miss about Mum. She loved unconditionally. I remember growing up, I always wanted to make Dad proud. If I didn't score a try or didn't do well, Mum will always be proud regardless, and she was like that with all of us. One of the other things I actually love about Mum, she does, even though she's kind and gentle, everyone says nice things, she does have a feisty side. One memory I have is Dad got into a road rage incident, and Dad went out the car, was going to, fussy this guy. Mum brought the pillows and started throwing pillows at the guy as well. She was a real ride or die mentality, very loyal to all of us. And I'm always grateful for thankful that the last couple of years that I had the privilege to give back and provide as much as I could for her, for all that she's done for us. She was proud to be a vainga, proud to be a Aati, and even though we've met some extended family that we probably don't remember, or me especially being the youngest, she will always tell us stories about and use people's lives as an example. She always said to me, "Oh, you should study. Auntie Ese, she's very intelligent. She went to uni," and she always used people in her life as examples for us to carry on. She was very smart herself, very well educated, and came from Samoa, with nothing, and she lives here with us. Where her. The night before she passed, we had dinner with her, and after she was yelling at Leah, she wouldn't let Leah and Auntie Nina shower her because she wanted to be independent. And I just sat with her and I said, "Mum, they're only trying to help you." And then after she was ranting, she was just saying to me, my kids and my grandkids are my pride and joy. And she always made sure that we knew that. And that's one thing I always love about her. She always showed that she cared, she served us, she lived her whole life as a servant, even to her parents. And she loved her mum, her mum and dad. Always speaks about her mum and dad. And I'm wearing Mama Nora's badge today because Mama Nora was the same. Mama Nora always showed us love. She was the best grandma, and you can see that through Mum as well. So I won't take up too much time.
We're lucky enough to get, me and my wife Stephanie, were lucky enough to get married in front of Mum in December, and always be the greatest moment of my life is getting married, you know, to the love of my life in front of my mum, because she did a lot for us, and she loved Steph. She loved Steph. So yeah, Mum, I'm really gonna miss you. I'll always be your baby boy, and you'll always be my mum. Thank you, everyone. Sulo Lava, I forgot to thank you, Reverend Fuafiva, for coming today. It should be the first on our list, but because we're plastic, we're still learning how to be real Samoans. So thank you very much for coming today and facilitating Mum's final day. God bless you. Hello. Ke ia wa ke G-VAI Leah maka. Mo o tulo wa tulpa ia malu ai me se ka talu fatu. Isi o tuangani o lo taita ia sa ninga. Ma alo so fua. Just kokikia tulo nel pa ia malu le. Leah fia nèe aso. O le au le o tau pa ia ma tau mamalu. Ne se lape. Ko o mika ke le ila ko au la unga ni karunga ola. Ai habe ia o masui o. Whana o norampe i. E tala o tu ai leo langa sina. Man mātou mawhutanga a o mātou tupuai. O Fuafiva Alosina le whanau le asos fulfiti o Novema tasi I vali mawha. Mau maliu o ia o ato ai le fitus ful tasi o ntausanga o matu nei a Novema. E to avalu to aiva mato ai se fulu tasi le sito o lua sa whai. Tau tama whanau ho mātua e reta o esea. E to alua o whailangi le la wholaunga o Amosa matua sivi. Ia mātou tine tua tele. E mātou no whoia pia o mātou mai vai vase. Masalo po le ono fitu o to sanga pea. O le mātou sumatua sa whaia mātou o mātou tamai pia. Sa mātou ola mai a e pea e ma eulu matua sina e a mātou. O le keingengi e lo pesa o kala leanga e whaisi oso. E se mai a ia mākou e le longa leo. O se kanga ka while e mu o ke whamawalunga vo ia iskaime. O sina, o se tangata hele o pose di leo kou whaafonga. I'm sorry, kids. I need to, well, I've already updated, the kids about their mother's life and, her upbringing and education and whatnot. So I'm sorry, I need to speak in my mother tongue so that all our elderly families, members and friends would understand. Okay, sorry. Obviously, we were raised in town. Throughout her education, it's all in Apia until she reached the Samoan College where she graduated. Like I said, she's very academic. This sister of mine, just a few points above me. So there, she's been
her background employment, I remember her first job, she used to work at the USB, the university at Alafua. But the rest I can't remember all, except that I know we were both working for the government departments, and I know my sister was at agriculture department, public works department, economic development, and the police department as well. So those are the departments that I can remember, but I know she's been working everywhere. What could I say? She's an accountant in our family. She's our second mother to me because she does everything and I don't do any chores. Kele whai pe awe whai uma. Ma kou mako kupua e a mai ale kengi whainga luenga e whai ka ngā mea mkapenga whali. Alosina, e pe a e whia ngai kengi aso i ngā ka ngā mea e whai uma singa whi au le whale mea uma ma kou a inga. My God. Mai mako ola mai. Sa mua whainga luenga sina pe sa ole ni makau le o mako le ngā vai kau o soi fuaro ko mama. Osi ka ngaka ke rilo palala o kala whai si o usoni. E pe o ke makua i fo ke leo kai mi pe a. Se i longa lava ingu langa kofe o malo silang kofe e whako alangonga fo i longa leo. Hao si o usongi. A le ingu alo le kofe. E ke whai aku iei o la song mga kuile mea la whai. E lua mea longa ulu wha mai o ia so se mea ko ke whai o ke arwa i fo. O ngā winga ngā e le whanga loa. Ska ngaka loko o lofa. Ska ngaka yanga malu. Ia, o lava lea muli mau. Au lea whai o klo muli mau se pese e wolo whai se o uso. Ai wha muli pe pese mai. E se a leo kele ia au e okas pala ai. Leah le Aati ai. Le whai mea e mawhai. Au ngā lue ngā elelei. Ma tō te o whoa e o mai uma atunu e whoia te oe awa lo malo file mua o afa tuina mai afitai lava ainga ngalua mai umofata sima ile toya sosina Hafitai lau sunga whawhenga inga fui molo whatasi mai machaita ino toi aso sina. Hea manuia tatou aso.
whaasolonga le tātou por kalame o lo iai, ma lea so o ma le talo. Lea tātou ifo ma tatalo i le tua. Lea tua sili e se, lea tua le tamā, le alo, ma le angang sa. O lau fio lama o lo mātou tua mai le vau e o atu i le whaava vau. Ua tala mai le langi lo mamalu. Ua whalia fo i le vani mo nimo ma le siu siu manga lo mātang o fie. O e lawa fo i le atua na e whaia le langi ma le lalo langi ma mea uma o iai. Ua o lava i le tangata lau fo foanga pa ia. E ala leo la mātou tāpua inga ma le sauninga nei. Se o mātou whaamanuina lava ma whaafitaia lawa fio le tamaa. O na mea uma wa e whaia mo lo mātou wola whaafitai. I leo o mātou poto mai le atua. To e sauninga e whaamawai tuai ma whaatou whaatuai i asina le tina. Le uso ma le tua whawhine. Si tasi fo i o tama whanau a inga ia. Sa mātou muru au foe ma ngālu lue whaatasi ai i le olanga nei. I le ngata i le tausinga o whanau, ai mai se fo i le mafutanga i tonu a inga, manu u mai kalesia. Ai whapea fo i le mafutanga ma nai ana wō ma au mea mai wa mātou whaatasi. I le wa mātou vivi atu ai, ma whaafitaia la wa fio, o na olana au nanga ma lona fo i sao tā ua mo i mātou o ola pea. E ala i ona uinga tau sa fia e pe ona mōli mauina. O lona toa fi le mu, ma lona loto alofa ma le anga le lei atu vi ia la o fio. Whaafitaia fo i la o fio, ona uinga whaakerisiano o whaalia, e ala i whaatinonga. Ma ua whapena o na whaifoi ma whaataita inga le lei mō whanau ai mai se foi i mātou uma. Ia sanga whamanuina pēa la ua fio le atua le tamā. O na o au me alofa e tele sa e fua ina mo ia. A ola masoi fuai le olanga nei. Ai sili le whaafitai lo mātou tua. O na le taulanga whaola na whaia Iesu ke riso mo ia ma i mātou foi. E ala i lona ma leo ma lona toi tu manu ma lo ma i le oti ma le tunga mau. Ia tu mau atu pēa ia te oe le vi inga le whaanetanga ma le pule umalava ne e o i le whaavavau. Mātou te talo ma wala au le atua i lau whaatasi mai i toe sauninga o te toe o le tina i le nei aso. Tai ma au le tia oe le tamai mea uma e manu iai. Mātou te talo foi le le ie. Au whaamawhana whananga le atua. Ina ia pai atu i loto ua whaavau. Ai mai se lava si whanau a sina. Ina ia iai pea lo lofa ma lo file mu. Ta ina ai i mātou uma i teimi pongi sā o le olanga nei. Mātou te talo foi le atua. Ia tafi mala le malanga le tina. Ma ia maua sona nofoanga mau i lo manuia e whaavau. I rewa mātou wala au foi le tua. I lau whaamanga longa. E ala i le toto tā ua o lo walo Iesu ki Risto. Whaamangalo i na aia mātou wanga sala o malava. Ia e whaamanuia mai lava le nei sauninga le tamai. Ia i a inga ma uo ma i mātou uma ua poto nei. Ai mai se fo i la tau o lo tangi mai ala ua lewa whai o na whaatasi mai ia i pēa lo file mō ma lo manuia. E a mātou mawhau ia o fionga pa ia, se talai oe le atua, wha mawhana whanaina loto ua mawhatia o na o le mawhutanga ua motusia, o na o le malanga le maleu ma le oti. Ia la mātou te talo la valea le tamae, tasi no te talo lilo i o mātou loto. Ia whaia pe iai lo fina ngalo e aua lava o mātou manao. Wahala atu i le suafa mamalu o Iesu ke riso le li ma le whaola la mātou te talo. Āmene.
O lo iai le tātou whaasolonga. O le a tātou i pese i le pese lua se lau tolu se fulma le tasi i a tia i ia le fefe se lau lua se lau tolu se fulu tasi le pese. Na upu whaamawhanawhana mo I tātou uma I le nei tae ao. Ia maalia ia te oi upo lo ngotu mawhau whaunga lo loto le ali ie o lo papa ma le na te tongi o la ina au. Upu whaamawhanawhana I le suafa ma malu o le atua le tama le alo ma le angang sa. Amene. O le li I o lo leo ma moi o ia. I le ai lava e ui lava ina o savali I le vanu o le anta o le oti. O te le fefe lava I se mea leanga. O a oe ta te whaatasi mau. Salamo e luas fultolu a se vaenga le whai mua ma le wha. O le li o lo leo ma moi o ia. E ui lava ina o savali le vanu o le anta o le oti. O te le fefe lava I se mea leanga. A oe ta te whaatasi mau. O le salamo masani lea ona tātou tau loto whātasi. Mana I mātua o whai I langi le whaulaunga I taimi o whai ngā lotu I Samoa I aso la. Ma o lo iai pēa nisi a inga o lo lātou whāu au pēa.
o na whaamanatu le nei salamo tā ua i o tātou uolanga. Ai o le salamo le vaia e pei o na tātou iloa o tusinga ia le tupu o Israelu o tāvita i le taimi a veai o ia me leo mamoe lo na tamaa i lunga o atu maunga mau o lulunga ma vanu mau na lalo o Palestina i le vaitau pe a ma le tasi le afe o tausanga a o lumanai le Mesia. Ma e lima ni vaenga tā ua lama o le nei salamo ua o mai mo i tātou e winga i le ngā luenga wha leo mamoe le lei a tātou o iai teimi pōngi sā o na o wha noanga. E ala i le vala au pa ia a le atua i le tina, le uso ma le tua fine po le uoi asina. Mua. O le leo mamoe le lei na te tai, lead, Leah sa moli mau ia il whanau. O le leo mamoe le lei na te tai le lafu mamoe i ala o le saonga le mu. O le leo mamoe o ia foi na te whaia whaatai inga le lei, lea foi sa moli mau ia i tamaiti. Lead by good examples. E longo fia lava le whanau e le lei, po se a ingo se nuu, se atu nuu, po se a kale sia le lei, o na sa tai mai e se leo mamoe le lei. Pai mai le whaiunga o le whai upu e lua, o le li o lo leo mamoe o ia, na te tai i ante au, i tafa o vai tafe le mu, na te whaafo i sia mai lo wanganga, na te tai fo i ante au, hala o le ami o tonu. Lua, o le leo mamoe le lei, na te pui, protect, lea fo isa maua mai le moli mau tamaiti. O le leo mamoe le lei na te pui ma leo le saonga le mu o lana lafu mamoe. Au ane i la matia e se fili ma o na whao so songa. E pei o le matua mua ua whape nao na ofo tai lana toloai ina ia o la saonga le mu lana toloai mai o na fili. Mai le whai unga whai upo e wha. Au wao oe tā te whaatasi mau o laula au malo to e wha mawhana i nā iau. O le la au male to o le au soe. O mea whai ngā ruenga ia le leo mamoe. Na te pui ai ma leo ai lana lafu mai ona fili ma ona whawhi tauli. Lona tolu. O le leo mamoe le lei. Na te sa ili ma toe whaafoi mai ma moe le pā. Le sa moe mau e tamala i siti sina i le tuli ma le aonga. Te lei o ma moe ta se, ma moe o so pā i nei aso. O ma moe fo i walei loloa ma ta ape apisolo. O na o le sua ma lia o wha so songa le lia o le nei lalolangi. Ai mai le tala i le tu una lava e le leo ma moe le leia na ma moe e ta se ma so sola e se maia. Tu sa ape tasi le ma moe se. Na te sa iri lava, ma sa iri pea se ia maua. Maua, na te si mai, ma whaafuata mai, ma le fia, ma toe whaafo i mai i lona loto a. Tala i le atali wha mau oa ma lona tama, o ia lamba o le leo ma moe lei, ua na toe talia ma le fia tele lona atali i sa le i loa i le sua ma leo langa, pe i tai ua toi foi mai i le mawhana o le mawhutanga wha e le ainga. O lona wha, o le leo mamoe le lei na te tali i manaa o ana mamoe. He provides for his sheep. Le fo isa mo le mau ina le whana. O le amatanga lava o le salamo whai mai, o le alii o lo leo mamoe o ia. E le ai se mea o te mativai, meaning he provides for all what is needed for his sheep. Le winga le nā le whai upu e lima le au soe. E te lau mai mea i le nā ai maa o. Ua e whauina lo ulu i le sua o. Ua tau masua la uipu. Provides for all. Whaavitai sina. Ile male nei. Lo tātou a inga whanoa noa ma le poto putonga i le nei aso.
O le leo mā moe le lei, na te wha mawhana, comfort. I ana mā moe mai le pole, ma le atu vale, ona o whawhita uli, ti ngā ma whanua noanga o leo langa. Le ala leo le whampea mai o tā vita le whaisa lambo i le nei tai ao. I ui lava, ina o sa vali le vanu o le anta o le oti, o te le fefe lava i se mea leanga. Awa oe tā te whaantasi mao, o laula au malou to o e wha mawhana ina ia. I oe, i le pa i ae o le nei sauninga i a inga, o ma e masani, ai maise si whanau pele i a tina. I tu sa i ma le mōli mau, ma le mafutanga wāwāla lata ma le tina lea. O sina o ia lava o le leo ma moe le lei. A wāsa ia whaatino lava na ngā ruenga wha le tina. Whaatino na ngā ruenga wha matua. E ala i lana taita inga le lei. Ma lana tau singa, ma lana leo ngai le whanau lea. Ai mai se foi le whaatonu e leo noa. E ala i ana whaataita inga le lei. I leo whaapea foi e lau tusi al salamo. Sa whaitau ina le au soe. O lo manino mai ai lava le au soe. O le li. O ia lava o lo tātou leo ma moe le lei. Ia, so ia ia ona tātou whaanoa noa. O wao le lio Jesu ke riso. O ia lava o le leo ma moe na te solo i e sea. Le loi mata malingi maloto ua whaavau. O ia lava lo tātou leo ma moe na te taitai i tātou. Na te pui ma leo. O ia lava na te sa ili mai pea. Ma wha ma lie o tātou manao i mea lei uma. Ma o lea li foi o Jesu ke riso. O ia lava na te wha mawhana ina i tātou i taimi o wha anonoanga. O tātou wolai i le nei lalolangi le tūmau. I le male nei le au pele. O le oti, ua na o se vaenga lea o lo tātou wolanga nei. Ea ia se isi o tātou e leo i le oti. Ma ua na o se la sanga o le soifuanga o tātou te ui ai. Ma ulu fale atu ai le manuia le ola e whaavavau. A wala Paulo whai mai o lo uola o ia ke riso lea a o lo oti o lo manuia lea. Ua whaamanatu mai foi e le tala le lei e Ioane sa whaitawina whai mai aua le atu vale o tau loto. I o tau whaatua i le atua, i a whaatua mai foi i a te au. Tele mea no nofo ai le maota o lo tamaa, pe ana le aipa ua o whai atu, o te aruatu e sauni se mea no nofo ai o tau. Ma o te toi sau, o te talia foi o tau, i a whaatasi mao, ina i e iai o tau, i le mea o te iai au. Amu ia o sina. O lea ua wala au mai lo matai. Ua uma o na saunia lo nofo anga mau. I le mau tau lo tamaa o i le langi le ola e whaavavau. Ia lo fangia pea le atua, ta fi mala le malanga le toi fo i mai sina. Ia whaamana whanwhana ina fo i ma wha mai se ina pea i tātou uma, a inga ua mafuta i le nei aso i le mawhana whana o lo tātou o li o Jesu ke riso. O le na manu malo i le oti ma le tuunga mau, ma ua tātou manu malo ai whaatasi mai e lona toi tu mai. Ma ua whaola ina ai i tātou umai ala i le loto salamo ma le whātua i le ola i whaamavau lava. Amene. Tamu ia e whanua noa, au ai whaamawhana ina i lātou o no Jesu. Amene. Ale a tātou pese i le pese, a sou le vasa nei, a sou le vasa nei.
manuia, le file mo, le manuia o ele atua le tama, ile ana lofa sile Yesu ke riso lo manto wali faola, ile male mafutanga malo wanganga pa ia, lunga leo I mato umanei, o atu ile whaavavau lava. Amen. Ala whaawau, ia toe sauninga o sina ilo na oli o sanga pa ia, ile whanua liu I Mangere, la tatou au I atu iai, whaafitai mo le nei sauninga. Sa o tali mo o elo utina a o alulau malanga Memu o ulau ngutu matatalo mo o e a o tavala vala O falling ala lelei ua pei o se ata ilo unei yanganga Ma o inga ua o masani ai Malaungangana Malumai ole afi ngoto ifo ole la alisi uatangi Faalungo ina pesenga uapei oni angelu mai le langi Faasolo aneleva ai Tina ea etele onofo mai Oloi mata uale mafayo na tatani Ua malingi faavai Ole malanga tapua yeto e foki mai male manuia Afa amoe moile aligele mafayo na fatia Lelo fa ua moni moe O fete ai tina eu te tataru mo oe Ua sau ole po Ta fia faalumo Fia maua o se tala ya O ele tina o amai O e ima fatianga Lau malanga luto atasi Na e faa moe moe ile langi Ile tina o le fesoso alituma Na te tausi o e malave ai Ele imapu ola utachalo Mo oe ile tele o aso Sa ole mautonu mo oe le tinailo Uola ne ifano Yesu afa afetai Olea ua eto efo imai Ua ia fa amalolo Oe mai maisa e fea ngai ai Ole malanga tapua ieto e foki mai male manuia Afa amoe boile aligele mafai o na fatia Lelo fa ua moni maboe E tu mawi lo tue Popo fete ai Tina e au te tatalo mo oe Tina lelei
is power in the blood of Jesus. There is healing. Hallelujah.
Amuia masina e alumaso ole alona wiga ile olangane omomonga faiva vale pete tu sawe ataya amuia masina e alumaso a unei wana nasio Autori foa veita failangi Wape lavata tele masani Amuia le masina E alumaso Ole alona wiga Ile olangane Omomonga faiva valea Pete tu sawe ataya Myself, unofo pia mama fau fau, pero langona maila utau valau, wanao ni langona labu aletau lau. I see the moon rise, same time, same place, but my heart's been running like it's stuck in a race. Questions in my chest, heavy like the tide. Why the thing we love always slip or hide? I pray for peace, but I speak in doubt. Will tomorrow hear what I'm crying out? The night don't talk, but the silence screams. Is this all real? Amuia le masina, e alumaso, ole alona wiga, ile olangane, omomonga faiva vale, pete to sawe ataya. Se musu e a sei elangona Veita wa fasi a ea Pe fasi e a pe paua Amuia le masina e alumasau Ole alona winga ile olangane Omomonga faiva valea Pete to sawe ataya Amuia le masina e alumasau O te tatalo se fetu se ita umai O maya o se tali moa Pe o se miti pelea
to sawe atea. Manatu le mafutanga o manatu maita o tu mawita ilo fatu Tate tala no ahi Momo sao se haso Tato e fiava ai Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu Fusi mana tuai Usue e fuli malo tua le polonga tale lava Afai olea la upele
Ole choy sao ninga sina ile tunga mau. E au pele o Yesu ke riso lava le ali o le choy tu na te talai. Au ai te fefe. O au le mua male muli sa o wochi ma ua o choy tu. O te ola e whaavavau lava. Le o tie o feo iei lo tui. Le tunga mau e o feo iei lo manu malo. Ai whaafitai I le atua, le na te whoi na mai le manu malo I a te I tātou. Tālu lo tātou wa li o Yesu Kiriso. Tui hoi a. Tui nai, waita mati. Tui nai. Wa ona ole pule tonu ale atua I lona alofa tu no tele ua areina atu ai ia te ia le anganga o lo tātou tina nei. Le nei, ua tātou tuina atu ai lona tino I le tuunga mau. O le ele, o le lefu I le lefu, ma le efu I le efu. Kamuia e oti o I le lii, ina ua lātou malo loi lo lātou ngā ruenga ti ngā. Hoa ina mai e le lii, ua ave ese ina e le lii, ia whamanuina le suafa o le lii. Tātou talo, le atua silsili ese, o le maliu o lo wala pele o Yesu Kiriso, na whaato I lalo ina ai le oti. Malana malo longa I le oli sanga, na whaapa ia ina ai tu mau. Malona toi tu mamalu, ua au mai ai le ola atali. Ma o ia lava, le o lo soifu a pea. Ma o lo pule au whaatasi malau a feo. Ma le anganga pa ia, o le atua to tasi e whaavabau. E le ai, sona ngata anga. O le pese whato wha le au kerisiano whai mai. Tō wha usoe, tō wha ina oe. Sau le itu po e malolo. E ala pe ama vai le po. Tō wha. Tō wha ina usoe. Tō wha ina oe. Ua sau le itu oe malolo. E ala oe pe ama vai le po.
I le mufoi mai le atua, o lo sili lava I mea uma manatu I ai. Leo ina ai o tau loto a toa ma o tau mafau fau. I lona poto ma le alofa o le atua ma lona alo Yesu Kiriso no tātou alii. I le male manuia o le atua le tamaa, le alo ma le anganga pa ia. Ia te o tau pe lava ia so uma le au noa e whaamavau lava. So whaasina nèe. Tai, aloi. Tong. Si per Yesu Ia o leo whakawai whai mawhonga kau mori pa ia o ainga ngalua. Mai se fo iaro mwhangau e whasinga o ki ngā ia Alosina. Ke mga ko fo i o leo wa waifo re kuri ngā sia. Maloi maka whonga maringi. Ngai ei reo le mga lau songa de te mā pensione malolo. Mori atu le nganga whamaro ma le nganga whaftai. Sai foi ma le tāpena ma le whainga luenga ma ea. Nātu o leo o mawhanwhana le. Te mā foi a mau, pa ia o whanau. A inga ngalua. Ia, me se foi uso ma tua ngane I tātou tina. O na iei reo le manatu. O le ale toi whasiria sa mātou whamatalanga. Sau se taimi. Tātou whailoa I le. Tolu taswhitu, Hillsborough Road. Hillsborough. Ion koi whai reo statou tala marengang whalolo. And ladies and gentlemen, for those that don't speak Samoa, I'll meet you guys there at 317 Hillsborough Road. Hillsborough, PYO. Thank you. O se fale angi malu pe o fita Wato leila no fo Tata sile ne yorana Saore nei Uavala wina Let's
Se fale angi malu pe ofita Pato leilo aya o ave olela Milo si aita ingalu fatia uma Lo umataye alo famai la ufolanga Aole sawale fili wale alofia Teleo sawale patia Yesu e afayo ahuna e filia Tate mai pea Kumanga pai Yesu e talia mai la unei tatalo I wanna fire, lo toilo finangalo Ya ua ola una yo alola lo toma walalo Kau sawa ya sawa tu ailo malo Oh Yesu e talia mai la unei tatalo I wanna fire, lo toilo finangalo Ya ola una yo ule lo soma walalo Ya sawa tu ailo malo Alfa solo peolo uneva ai Ole to atele olo wa ua fa solo mai Malingi le muayo mata Lo mata ye lo mana le wala ai nei la unei tatalo Lo mata ye famu pe alo kinangalo Ai tu mau pe alo unei fa atauva Foi a tu lady ingailo suapa Yesu e talia mai la unei tatalo I wanna fire lo toilo Ya ua ola una yo alola lo toma walalo Ya sawa tu ailo malo Yesu e talia mai la unei tatalo I wanna fire lo toilo finangalo Sawa tu ailo malo Reggie.
e